Uèi, bonjorn Jean-Marc e vos, auditors fidèles de La Lenga d'aquí. Per encuèi, chausissèro lo mot moissa. La moissa, en francés, es la mouche. Aqueste insècte pichon m'infècta sobeiranament, encara mai que los moissaus e autres moichilhons. Fai pas de mèu, coma l'abelha, ponha pas coma la vèspa, mas m'encanha coma es pas possible. Quora siáu a l'ostau e que ne'n veiu v'una, me chau lèu-lèu agantar la picheta e tabassar per l'esquichar. Totes los aparelhs de las bèstias me pòon tombar sus lo pèl, amarèi jamai aquela enemia de ma quietud. Dins los Aups Auts, un pas que jonha La Bastia a Nancèla se veièc donar lo nom de Pas de Moissièra. La preséncia dels tropèus per ailamont pòt explicar aquela denominacion. A la revista!